Hello guys and welcome to Naga Twins Baby Vlog. Isor ke bishi thanks di ase. Aji etu ena bhal din dia karne. Aji moi baby dijon ke bi video te nanibo. Kile mane moi aji etu video bana tu, apni khan comment te koise, baby la ama ki hoise, baby la baba ama ki hoise, aro apni baby la baba ase, nohoile bi apni la maiki hoi, kunba ena najani na ena hudi thakishe. Hoile bi moi aji etu koi dibole ase. Moi la ama toh etu prithibi chari na tai jai jaise. Moi khan sob ke baby dijon ke bi moi khan sob ke chari na tai jai jaise. Aro etia toh baba toh moi khan ke sai ase. Aro moi bi hotel te chotu motu kam kuri thakishe. Toh etu din ama ja din te moi moi la malik ke koise, moi la problem ena hoise, etu karne moi jaile moi ahibo naparibo hoise naki. Kile mane etia toh bhai, boini, dada, didi khan sob tai khan puri thakishe. Moi la didi toh theology, aro moi la boini toh school puri ase, aro moi la dada toh training. Toh moi la bhai ekjon ase, toh tai baba tai jun ekla bi baby dijon ke sabo naparibo. Etu karne moi malik khan ke koise, toh malik khan bi acha toh thik hai, ena problem thakishe toh upai nai, apni jabo lagibo, nohoile tai jun ekla dukh pabo ena moi ahi jaise. Toh moi ahi na etia toh moi khan thaki na baby dijon ke sai ase. Bosti manu khan sob moi khan ke morom kuri na, tai khan kunba toh ahi na, moi baby ke pali lobo, nohoile bi moi baby ke sai lobo ena koile bi, moi khan bi ena koi de. Kile mane moi la ama toh tai thakia time te bi ketia bi tai baby dijon ke alak kuribole mon nai. Etu karne moi khan etu ena koise koile tai mon shanti nahobo. Etu karne moi khan ena toh naparibo na ki, moi khan ena koi de. Aro moi la ama toh ja sal October date 16 te baby dijon ke jonom hoise. Aro etu sal August date 4 te ama toh tai moi khan ke chari na jai jaise. Toh etia toh baby dijon bi 1 sal bi hwa nai. Etia bi 10 months ase. Toh ama toh tai jun ke 1 sal bi nohwa ke te tai chari na jai jaise. Toh tai bi eman mon dukh hoina tai jai jaise. Tai bi thakibole mon ase. Baby dijon logote thakibole mon ase. Moi khan logote thakibole mon ase. Hoile bi dunia hodai karne nohoi. Etu karne tai najabo, najabo koi thakile bi Isor ketia moi khan ke matibo, etu time te moi khan kun kun hoile bi jai jabo, age piche hobo, moi khan kun kun hoile bi. Etu karne guys, apni khan moi khan karne pray kuri thake, hoile bi apni la pratna te bi moi khan ke, moi la family ke yad kuri thakibi, moi khan ke support kuri thakibi koina apni khan ke janai di ase. Thank you so much, aro next video te log kuribo.